Tabui sw tina asei daw ruan Israel ruina Qatar ti hei attack sw tuang cho? Mi tuang attack ruina Qatar le Israel kanei hei peace swna nai bammei ti hei mpeyna disturb swlou e, meic lung ti katuakloumei azuh nai e twna sa e. Qatar tabui twn nai bo twpui ganv khou hei Persian Gulf khou nai e. Mei sam kiu thu Persian Gulf tuang countries nunc khou hei kazauhmei akhat the. Gulf hei, Qatar hei Gulf Cooperation Council khou ni kazauh tuang the. Samei kiu thu Gulf tuang country kaguayna tuang members akhat ni kazauh bam tuang e. Gulf tuang countries tu e tu tei Persian Gulf tintin lungc bammei tuang country kaguayna ta sa tuang e. Kandih kun padeih hei thaudui chairik bammei hei khou ri the si. Kaniw hei mpeyna lungc gay ka tuang e, country kaniak kaniakna de tiki thu mi hei kaniw hei thaudui pat tina lungc gay bam tuang e twna sa e. Kai the asei daw luan hei Israel ruina Qatar ta attack swmei lam hei katina zauc khou. Asei daw luan Qatar khou hei Israel ruina bomb keipui ganv khou hei Asiamei tuang country azuh, ramei ki tei European nation, Europeanmei tuang country azuh ruina mpeyna nungai makna phungcduak e. Kumhmei thiak sw bammei thu nuh mak ki, Donald Trump rui nganv hei reaction azuh hei guang e. Kamei sw bammei tei hei khat sina katiuloumei tuang mak ge, kamei phau hei angak e twna sa e. Kumna mi tuang attack khou hei mansei ganv charuk hei thei the, Qatarmei tuang security officer nganv hei thei the, September date 9 khou e 2025. Mi tuang attack swmei tuang zanc hei Operation Summit of Fire twna kaniw hei thuanclou e Israelmei nunc ruina. Israelmei nunc buam keimei hei kaling tu tei top leaders, Hamasmei tuang leader hei ganv thumh dugay nai, mi nunc ta target sw tuang e twna sa e. Mi nunc guay hei October 2023 khou Israel ta attack swmei tuang Operation Al-Aqsa Storm samei tuang operation sinswna, operation launch swna Israel ta attack swna Israel ta azuh hei thei kan dina. Mi tuang kadu swmei tuang leader khou hei kazauh e twna sa tuang. Kumna asei daw luan hei kaniw hei meeting kei tuang e na, Qatar khou hei. USmei ruina initiate swloumei tuang ceasefire ti hei kaphian khou, mei lamna kaphian khou, Hamas le Israel kanei hei ceasefire bam bammei hei January, February gay khou ruina thu bam bam tuang the. Mi ti hei ceasefire bam zutna rih ni luai zut khang twmei tuang idea e na. Tiki thu Israel ruina thu rih hei luai ni mak tuang. Hamasmei nunc guay tei mi tuang Gaza bam khou kaguayna laganv dut mak phau hei nuh mak ge. Sibai nunc azuh, ramei tei azuh hei Israel ta attack swmei tuang ngamv nai bampui phau thu aniw hei sw puni de twmei ta nai tuang. Israel ruina ceasefire khat sina guangmei ta kahaw mak ge. Hamasmei nunc hei kapumtan nai bampui phau twmei tuang idea e na. Mi tuang ceasefire khou kiu Hamasmei nunc ruina Israelmei tuang nimlou bammei mansei ganv lu dugay pat pat puni. Heikumna akhat ruina Israel ruina Palestinianmei tuang jail khou bammei nunc ching khat na phay khat dugay pat pat puni hei the. Heikumna Israel hei Gaza khou bam bammei tuang sibai azuh ta ni khou tw ruina withdraw sw puni, samei kiu thu khou tw ruina tat puni hei ti da. Mi tuang lam asei daw ruan hei kaphian khang gang tuang tiki thu khou kiu Hamas tuang leader dai daihmei nang khat nungc 2023 khou attack sw khou ti hei kadu swna kazauhmei tuang leaders azuh ni kazauh guang tuang Operation Al-Aqsa Storm samei tuang operation Israel ta attack sw khang launch swmei tuang operation khou kaniw hei Qatar khou ta meeting khang guang kan the twmei ta Israelmei ta thay, Israelmei nunc thay tuang. Heikumna khung khang dam nuh mak ge twna bomb kei tuang e da. Hei na mak ge, peace ta Israelmei nunc kahaw mak ge. Hamas le Israel hei kaguayna rih ruaimei ta kahaw mak ge. Hamasmei kapumtan nai bam phau twmei tei laa ni mak ge twna bomb ni kei tuang e. Adau September date 9 mi tuang meeting khou hei USmei nunc ruina initiate swloumei tuang, samei thu kahaw roumei tuang, kaniw ruina propose swloumei tuang ceasefire lam khou meeting nai bam tuang e na. Heikum twmei thu kandih kun padeih ruina nungai makmei tuang azuh hei phungcduak kan the, Asia khou ruina, Europe khou ruina, kumna US President nganv hei Israel ta nungai mak khe. Akumhmei lun chu ni si hak ding da twna. Tiki thu khou hei ram khat nai, tabui cho twpui ganv khou hei Israel ruina attack sw puni the twmei tei USmei tuang official azuh hei thay di tei. Heikumna Qatarmei tuang leader ta call sw ti tu e. Call sw the tiki thu ramh guayna kaganv ri the. Israelmei nunc guay hei bomb kei khang keitang ri the, kumna kahaw ri the twna sa e. Qatar khou USmei tuang official ruina, officer azuh ruina call sw pat pui ganv khou. Khan zauc, mi tuang ceasefire lam kaphian khang guang tuang dina kaniw hei. Mi tuang ceasefire kahaw roumei kiu ni US mei ruina kahaw roumei tuang ceasefire dina. Heikummei tu tei US mei ruina saraumei tuang ceasefire lazi e twna Israel sw tuang le kacham the. Tiki thu kabam khat ruina akum sa dat bo re pi gan khou hei, ceasefire ta la ni e lazi e tuang lam na mak ge, aniu attack sw bammei thu. Tiki thu Hamas mei tuang leader azuh ti hei khum khang khang hei ta swluai khang sw tuang e twmei tuang idea ni naina. Heikumna tiki thu thow chum thow lan tu thay dam mak khe, news khou rui tu kum phuang pat re. Mi tuang meeting khou hei Egypt le Turkey mei nunc ni guang e twna sa e. Tiki thu mei hei news ruina thu clear sw mak ge de. Thow thow guang, thow ramh ramhmei guang twmei thu clear sw mak ge. Kabam khat ruina hei lang gang e sa e, kalang khat ruina guang mak ge twna sa e. Mi hei clarity tii chang mak ge. Tiki thu Qatar mei tuang government ruina thu host sw e twmei thu than thiakna nai. Tiki thu mi tuang Israel ruina attack swmei hei mpeyna Israel mei hei phay ding si e twna ni i pat re. Samei ki thu peace luan khou meeting sw khang, negotiation sw khang guangmei tei khou Israel ruina attack sw bammei thu nuh mak ge twna kandih kun padeih ruina nungai makmei tuang phungc duak twmei thu Israel ta support swmei chang hei mpeyna tirau rou e twmei tuang ni news khou azuh phuang e. India mei tuang, aniu tuang Prime Minister Narendra Modi nganv hei nungai makmei tuang phungc duak kani si mei lam hei. Kumna ataw hei France khou hei mpeyna protest, block everything, ramei ki tei block everything to burn everything samei tuang protest ta gay bam sini Emmanuel Macron rui nganv hei mi tuang attack thu unacceptable di the twna lanimei twna phungc duak na. Russia nganvmei rui thu as suai hak ring the mei ring thu twna international law khou ni nai de twna ni sa na. International law ti hei mpeyna violate swmei tuang the. Mpeyna ramh mak khe, charyn diam violate sw dim si de, mei thu suai de Israel mei nangniw twna ni Russia mei nunc ni sa kan nina. Hei dimei kai chuzaenghmei phungc guang khang chui ri rina meeting bam bam tuang ding na. Asei daw luan Spain ni Israel ta nuh mak thau rina si. Heikumna area mei tuang, mi tuang Middle East tuang country kaguay hei Hamas ta zian kahow thau the, Houthi nganv hei zian thau the. Tiki thu Houthi thu sidaw ruan attack sw mak khou nganv thu Hamas ta thu kumna support nai bam tuang de. Kumna aniu thay nimei ruina, mi, kumna aniu thay nimei ruina Qatar le Israel kanei hei mpeyna relation gay tuang de. Kumna Hamas le Israel kanei hei Palestine sa tuang the, kanei hei rih sw bammei hei Qatar ruina ni mpeyna ceasefire phungc guang nina kumhmei zaeng khou ruina kamei mediator akhat sw bam tuang na US kumna. Heikumhmei zaeng khou ruina ataw thu Israel ta tina kareng thau the. Kumna mi tuang Middle East khou hei or Asia Minor khou hei Israel hei pharak khou lungc bam tuang, mazai khou lungc ngana kaniana din si Israel hei. Israel country kaniana de, tiki thu military khou mpeyna tan tuang si. Kata US rui ni support sek ta sw rui guang the tiki thu mpeyna khou tei scientist hei hei mei ni bam e. Hei heimei azuh ni khou twna bam e twmei rui thu nai the. Heikumna mi kating kating lungc kuay bammei tuang country azuh hei Gulf country bam nuh e, Middle East tuang country hei tan tanmei hei terrorist khou sui chuimei country ni azuh nai e. Mi tuang country kaguay hei Israel ta lungc kuay bam tuang si. Israel mindu nian dina si tuang ta, mindu nian tang tuang dina si. Tiki thu Israel hei shopping ping mung tuang kaniw ti hei. Kamei ruina Iran ta attack sw rau, heikumna Palestine ta attack sw rau, Syria ta attack sw rau. Kumna asei daw luan ni Qatar khou attack ki sw rau. Houthi rui, Yemen khou Houthi ruina ni Israel ta warning tii rau. Kum bammei tiki thu khat sina han mak bam tuang ni. Mi hei tabui si cho nangniw akum ning bo hei the, takumhmei idea nai tei comment khou ni tii rau. Kandihmei guay ruina pingna bammei akhat ni naina Israel khou hei Iron Dome ta bammei tei ni. Mi hei theidauh rui 2004 ta guay khou nai tuang dina. Kumna ta kamei ganv azuh tingkum lu hu tu ni Israel ruina Syria ta khengna puna rih kei khang chance tii rau o twna sa ka tuang e. Khwang sa twni minute sa twni mudak ka di hei. Kumna mei tuang lungc kuna ai hei Syria ta sw tuai ngam puni. Sw mut sutlou puni hei di da. Kumna asei daw luan hei Israel le Palestine hei rih sw bammei hei akum tina cho twmei tuang pary hei kansaeng nai. Thay katup bammei akhat rarau puni. Kahawmei root cause hei tabui cho twpui ganv khou hei Palestine hei theidauh theidauh Israelmei nunc Egypt tu bam bampui ganv khou, ataw Israel ruina bam bampui bam tei thu Gaza Strip sw e kadai swna, mei bam tei thu Palestinemei tuang de, aniw lam di ke. Mi tuang Gaza Strip tu tabui tabui bam sini aniw tuang lam de. Tiki thu nangniw Egypt tu ruina patpui ganv khou hei, mi tuang lam ta nangniw hei rih kai rih kaina laa katuang de hei di. Rey khou thu Canaanites twna ni sa e. Kanaan kandih khou lungc bammei maansei Hittite nai, Hivites nai, azu Gibeonites nai e. Khoutei Palestine ni kazauh e, hei guay rui Canaanites twna kaw na. Khoutei Palestine hei kadu swna bam tuang. Kummei tu tei Canaanites mei tuang lam hei, Israel Ravguangc ruina Israel king tiiloumei lam hei gay thu Palestinemei tuang de, nangniw ruina khoutei patna nangniw laa katuang de, aniu pupouc tuang ram siangmei thu aniw tuang de. Hei ri da, kadai swna Gaza Strip khou. Tiki thu Israel ruina kum daw dat bo twbi gan khou hei, Israel ruina samei thu hei thu Ravguangc tuang latzan de, Ravguangc ruina aniw tuang lam laa tho twna than thiakna nai tuang de. Abraham khou promise swlou katuang de. Ramei ki tei Israelmei nunc Egypt tu bam bampui gan khou Moses khou promise swlou tuang de. Hei thu aniw tuang latzan nuh mak ge. Ravguangc ruina tiilou tuang de, aniw lam the twna than thiakna tiilou tuang de. Khou ta tabui sw dat khou hei di da, kaniw tuang argument ni. Heikumna Palestine sa bammei ni chumhmei tuang lat nai e, Israel sa bammei ni chumhmei tuang lat azuh hei nai e. Kumna akhat de ruina, Gaza samei lam kiu thu aniw thay limei ruina, Abraham ganv khou rui David phauh hei Gaza samei thu Palestinemei tuang bam khwan e na. Tiki thu David ruina Gaza tuang lam hei laa katuang e, mei tei de peyna link nai e. Heikumna West Bank, Jerusalem, Gaza hei guay ki thu Palestinemei tuang de twmei tuang peyna claim nai tuang e. Tiki thu aniw thay nimei ruina, mi tuang ri sw bammei ki thu mei zaengna tw ramh mak ge, kalam ngasak ni nai de. Tiki thu main thu mei tuang lam zaeng the, ataw e. Israelmei ruina samei thu mei thu aniw tuang promised land Ravguangc ruina tiilou tuang de twmei. Tiki thu Gaza ruina thu, Palestinemei ruina thu, Palestine samei thu Gaza khou bam bammei mansei nunc ta sa tuang e. Hei lam thu aniw pupouc tuang than thiak nai tuang de, katuang tei kaza kaza claim de, kum de, ram nuhmei. Aniw lam thu, aniw lam sai tu tei aniw lam de. Khoutei mipu rui kum sai lammei tuang pary hei kalat la mak ge hei ti da. Main thu hei zaeng na se. Kummei zaeng khou ruina Palestine khang le Israel khang le kanei hei country kanei tii rui kho twna two nation state solution twna naina. Hei tei ni ataw phou kei ta thui mak ge. Kumna United Nations Security Council khou hei Palestine tei ni country akhat swna sw rui kho twna independent country swna tii rui kho tiki tii muina. Dairiang dairiangmei tuang country members panguh hei permanent member naina. Ganv padeih rui thu voting sw the, tiki thu US rui thu voting sw mu tuang. Heikum tina re ataw phou hei Palestine hei country akhat twna, state akhat twna count swlou mak ge, independent country di the twna count swlou mak ge na. Kaniw hei Israel bangc khou bam dina. Guayna ta thangc ku the, charoumei khang tei.